sanagan iliya kaigurutan ta isu ti kadakkelan a probinsya ti Pagilian. Gaputi kalawan na isu nga pinagkapatda benggit ipugaw buntok ken kalingga apayaw. Ilimi jay sagada nagadu ti turista jay buntok ti kabisera taid jay ti sentro na. May samet a kapintasan dito'y sa nga lubungan inagdan a Cavite Rice Tereses jay Banawe. Kakabsat ang madaydayaw inkamang ipasindayaw tattao jay ipugaw na respeto ken nadayaw. May samet a probinsya makuna a kalingga nagtitirak ti agungda nalaing dapay agumangsa. Irida jay apayaw awan kano ti agtaktakaw agkaiwara ti karabaw ngem awan met ti mapukaw. No panggep ti kay kayo nagadu jay 102 ken no kayat yo ti Repolyo Mountain Trail paparaniyo. Napesak ababalasang nagadu jay kapangan no panggep iti kukod mapan kayo ijay bukod. Numinas iti silaw naglawa jay ambuklaw. Numinas ti patatas mapan kayo ijay bugiyas. Numinas ti balitok Felix Balatok ken antamo. Numinas iti gambang jay lepanto man kayang. No ato ti tattao askarkaro dito'y bagyo ngemawan kanot serbin ti bagyo no awan basurero. Saan iyo alip-lipatan tay lugar a taluan ta isu tinagtambayan bulakbul a kaaduan. No panggep ti pagutayman 1680 papanan taid jay ti pagsasabatan babaros ken babalasan. Ken sa dinuman ti papanan intero nga amyanan awan ti pagdanagam no dangwapos ipagluganam. Awan ti pagdanagam no dangwapos ipagluganam.